Halo, berjumpa lagi bersama saya Bang Betor di channel Belajar Tutorial. Pada kesempatan kali ini kita kedatangan sebuah laptop merek HP, di mana pemilik dari laptop ini menginginkan laptop ini kita upgrade, baik itu dari harddisknya ke SSD dan juga memori RAM-nya kita upgrade dari 4 GB menjadi 12 GB. Nah, bisa kita dilihat di sini, teman-teman, ini adalah laptop XP model 14 dengan spesifikasi HP laptop 14BS0XX dengan RAM 4 GB, prosesor Core i3 6006U. Baik, bagaimana keseruannya? Mari kita ikuti bersama. Baik, pertama-tama kita buka dulu baterainya seperti ini, baru kita singkirkan baterainya. Baru kita buka-buka baut-bautnya yang ada di belakangnya. Di sini ada beberapa baut yang harus kita buka. Kita menggunakan obeng plus. Kita membukanya dengan hati-hati, sobat, ya. Dengan hati-hati kita buka satu persatu baut-bautnya. Nah, di sini kurang lebih ada sekitar 7 atau 6 baut ya yang harus kita buka, teman-teman. Dan untuk baut bagian depannya itu agak sedikit miring, jadi teman-teman harus perhatikan, dan cara bukanya juga harus agak lebih miring karena posisinya memang sedikit miring, teman-teman, di dekat mousepadnya ini. Nah, setelah terbuka semua, kita ambil dulu tempatnya, kita simpan semua baut-bautnya supaya baut-bautnya tidak berhilangan. Nah, kita amankan dulu baut-bautnya. Baik, baru kita congkel-congkel, kita cek dulu bagian mana yang harus kita congkel. Nih, teman-teman, kita cabut dulu tempat CD-nya ya, kita keluarkan, teman-teman, baru kita amankan ya. Setelah itu kita cek lagi nih bagian tempat baterainya ini. Di sini ada celah-celah yang harus kita congkel nanti sehingga casingnya bisa lepas. Nah, mulai kita congkel-congkel bagian atas pelan-pelan saja, teman-teman, karena bisa membuat nanti klip-klip bagian dalamnya itu bisa patah, teman-teman, kalau kita paksa. Nah, jadi kita harus bisa mencongkelnya dengan hati-hati, pelan-pelan saja menggunakan obeng minus ya, teman-teman, bisa diperhatikan. Kita buka-buka secara pelan-pelan saja, pelan-pelan asal selamat. Oke, kita lihat prosesnya. Memang sedikit agak susah, tapi kita harus mencongkelnya dengan sedikit-sedikit menggunakan perasaan seperti itu, teman-teman ya. Baik, congkel. Nah, sudah mulai terbuka ya. Kita cek dulu lagi di bagian baterainya nanti, karena ada teman-teman harus perhatikan di bagian tempat baterainya ini ada 2 celah, dimana celah itu adalah harus kita congkel sehingga klipnya bisa terlepas.
Jadi teman-teman harus hati-hati untuk mencongkelnya. Lalu kita buka kembali. Kita congkel sedikit-sedikit lagi sehingga klipnya bisa lepas. Kita balikkan, baru kita buka secara pelan-pelan teman-teman. Oke. Ini dia penampakannya setelah terbuka casingnya. Ini adalah penampakan dari mesin bagian dalam laptop HP ini. Ini adalah RAM-nya yang tersedia, dan ini slotnya yang masih kosong yang bisa kita isi nanti. Dan sebelah sini juga ada tempat SSD, tapi ini kita tidak gunakan. Nanti kita gunakan SSD di bagian harddisknya nanti. Ini nanti yang kita harddisk yang kita ganti nanti menjadi SSD. Ini memori RAM-nya. Spesifikasi RAM-nya bawaannya ini adalah 4 GB. Teman-teman bisa perhatikan 4 GB. Nanti kita upgrade menjadi 12 GB. Nanti kita tambahin memorinya 8 GB lagi. Bagi teman-teman yang penasaran isi dari mesin ini, teman-teman bisa lihat. Ini bagian dalamnya. Mungkin penasaran, saya sengaja videokan seperti ini biar teman-teman bisa melihat secara detail bagian-bagian dalam dari mesin ini. Kadang kita penasaran, kadang kita harus melihat apa sih bagian-bagian dalam dari mesin ini. Teman-teman bisa perhatikan ada bagian slot dari SSD-nya ini juga nih. Nih. Tapi sebelumnya saya mohon maaf teman-teman, dimana proses pemasangan RAM-nya tidak terekam kemarin, dan kita bisa lihat di sini bahwa RAM-nya sudah terpasang. Selanjutnya kita buka dulu kabel fleksibel USB-nya sehingga harddisknya nanti bisa kita angkat, kita buka. Karena memang kabel fleksibelnya itu berada di atas bagian dari harddisknya. Karena kabel fleksibel ini adalah kabel penghubung untuk ke USB yang ada di sebelah kiri saya. Sini yaitu bagian speakernya kita buka dulu, kita angkat karena menghalangi daripada harddisk ini. Nah, setelah itu kita buka dari modul USB-nya, kita keluarkan sebentar, baru kita buka harddisknya. Teman-teman harus hati-hati, perhatikan. Ini adalah harddisk dari bawaan laptop ini. Nih ya, dia masih menggunakan harddisk, dan saatnya kita akan upgrade ataupun migrasi ke SSD. Kita menggunakan SSD sebesar 512 GB. Ini kita menggunakan SSD dari Colorfire dengan kapasitas 512 GB. Ini harganya tidak begitu mahal teman-teman, kurang lebih dari sekitar 700-an lah, nggak nyampe 1 jutaan. Kita buka-buka dulu bracket dari harddisk lama, kita buka bautnya sehingga bracketnya nanti kita bisa gunakan, kita tempelkan kembali ke SSD-nya nanti, sehingga SSD-nya bisa kita pasang ke laptop ini. Teman-teman kita buka bracketnya, hati-hati ya, secara pelan-pelan saja kita buka. Setelah terbuka, kita amankan harddisknya dulu.
baru kita pasang SSD nya ke bracketnya. Kita pasang kembali bautnya. Sini saya percepat ya teman-teman, supaya tidak memakan waktu lama. Nah, setelah selesai kita pasang bautnya ke bracketnya, SSD-nya telah terpasang ke bracketnya. Sekarang kita pasang kembali ke laptopnya. Kita pasang lagi modul USB-nya yang ada sebelah kiri saya. Lalu kita pasang kembali speakernya. Kita baut lagi, dan juga jangan lupa kabel fleksibel USB-nya dipasang kembali ya teman-teman. Nanti USB sebelah kirinya tidak berfungsi kalau kabel fleksibelnya ini tidak terpasang ya, karena dia melewati di atas dari hard disk atau SSD ini teman-teman. Nah, selesai, kita bisa lepas baterainya, kita singkirkan semua, baru kita pasang kembali casingnya teman-teman. Kita pasang kembali casingnya secara hati-hati di posisi yang pas, sehingga tidak ada kendala nanti. Baru kita tekan-tekan saja teman-teman sampai bunyi krek seperti itu, berarti dia sudah terpasang. Kita tekan-tekan seperti ini sampai bunyi krek. Nah, berarti sudah pas pada posisinya. Oke. Kita pasang kembali tempat CD-nya teman-teman. Kita dorong aja ke dalam, jangan sampai terbalik. Baru kita pasang baterainya. Agak tekan sedikit ya, pelan-pelan saja. Oke, telah terpasang. Lalu kita hidupkan teman-teman, kita cek apakah sudah terupgrade. Bagian RAM-nya bisa kita lihat nanti di BIOS-nya. Kita pencet F9, sambil pencet F9, baru kita lihat di sini. Teman-teman bisa perhatikan, agak silau sedikit teman-teman ya. Kita ambil fokusnya dulu. Di sini bisa kita lihat di mana RAM-nya sudah menjadi 12 GB, yang mana tadi masih 4 GB. Nah, baiklah teman-teman, bagi teman-teman yang mau upgrade boleh menonton video ini sehingga teman-teman bisa mengupgrade-nya sendiri. Baiklah, sekian dulu dari video kita kali ini. Bagi teman-teman yang suka dengan video ini, silahkan like, subscribe, dukung terus channel ini sehingga channel ini akan terus menghadirkan video-video yang bermanfaat lainnya. Terima kasih.